Tere! Mina olen Andres Laugamets, töötan Tartu kiirabis õena 19 aastat ja peale kiirabitöö tegelen ka inimeste õpetamisega. Igal elustamisel on vaja anda inimesele õhku. Selleks me kasutame siis sellist hingamiskotti, laryngoskoope, pumpasid, lahaseid, elektrisokkiaparaat, millega siis on võimalik inimese südant hinnata, vajadusel käivitada. Hea sõber! Kui sa tahad osatuda siia raami peale, siis tule AHA keskusesse kuulema ohutusalaseid loenguid.